wa ahli baitihi wa asharihi wa ansarihi wa asyia'ihi wa atba'ihi wa muhibbihi wa ummatihi. Syai'un lillah lahumul Fatihah. Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina. Itu settingan anu lah, lipat lah sudah. Umum kan seduniaan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah, salatan daimatan bidawami mulkillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah, salatan daimatan bidawami mulkillah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin adada ma fi ilmillah, salatan daimatan bidawami mulkillah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'ahu ilmullah. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi fa'atini mahabbataka wa ma'rifatak. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi fa'atini mahabbataka wa ma'rifatak. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi fa'atini mahabbataka wa ma'rifatak. Ya hu ya Allah, ya hu ya Allah, ya hu ya Allah. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimahullah. Kita akan maurai syarah lah, keterangan, yaitu sehubungan dengan ilmu ma'rifatullah, mengenal diri, mengenal alam, yang mana hakikatnya mengenal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di sini ada syair yang sangat terkenal di Kalimantan yang bernama Rubai, Rubai Sanggul. Nah, Rubai aja kita syair serba ampat Datu Sanggul. Di sekitar abad ke-18 Masehi, dikutip dari tulisan lama tarikh tadi. Sudah ratusan tahun, yang mana syair serba ampat ini mengisyaratkan kedalaman ilmu si penyair dengan gaya bahasa daerah menurut zamannya, yang mana di sini tambah pula dengan rakam untuk menambah pahaman dan kajian lebih mendalam sebagai bahan apa aja kita itibar tadi. Dan seluruh isi syair ini sama sekali tidak bertentangan dengan pahaman Ahlussunnah wal Jamaah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ali Sayyidina Muhammad. Allah jadikan saraba ampat, syariat, tarikat, hakikat, ma'rifat, menjadi satu di dalam khalwat, rasa nyamannya tiada tersurat. Nah, ini bahasa kita. Nang bahasa Arab buhan pian kada paham. Iyalah. Nah, jadi nang di Jawa buhan Sunan siapa tuh? Bonang ya, kalau Kalijogo itu bahasa sana. Sesuai dakwahnya di mana. Nah, sidin karena di tanah Banjar ya kalau dipakai bahasa daerah. Huruf tadi ya kalau Allah empat jua, alif lam lam ha, mim ha mim dal tadi, nah empat kalau tuh. Lalu syariat, tarikat, hakikat, ma'rifat. Syariat seperti batang tubuh kita. Nah, syariat. Bajar bersyariat lah, jangan kada bersyariat. Macam apa kada bersyariat? Hilang awak. Gerakan apa sebagainya terbit daripada batang tubuh jua. Makanya diberi nama syariat, syariatullah. Nah, itu. Jika membahas ilmu syariat, maka berhubungan dengan ilmu alam, ilmu alat, ilmu dunia, ilmu fikih, hukum, undang-undang, itu syariat. Nah, jadi berhubungan bila ilmu syariat, pengetahuan yang membahas tentang hukum undang-undang, baik hukum adi, hukum syar'i, maupun hukum alam semesta tadi. Nah, contoh banyu bila kada dicibuk napa? Kada naik. Bila kada manaradak dahulu napa? Nah, manaradak napa tuh? Ya kalo, kayapa handak pakulih manaradak kada. Nah, syariat nah itu. Jadi syariat tu kulit. Kalau Datu Abdurrahman Siddiq lah, jadi sidin syariat tu seperti kapal, tarekat seperti laut, hakikat seperti menyelam, marifat seperti mutiara. Tidak akan dapat menuju mutiara kecuali lengkapi dahulu kapalnya, lautnya, lawan banyalamnya. Nah, itu. Anggota tubuh kita, syariat tadi batang tubuh kepada kita, tarekat itu menjadi hati kepada kita, hakikat itu menjadi ruh atau nyawa kepada kita, dan ma'rifat itu menjadi rahasia atau sir atau liput atau rasa kepada kita. Adapun ilmu kalau tarekat itu berhubungan taraqa yatruqu turuqan tariqatan. Tariq, jalan. Segala sesuatu pasti ada jalan. Nah, jadi tarekat ini bahari ada misalnya wiritan-wiritan, amalan-amalan, takhaluk-takhaluk dibawa oleh misalnya Sultan Aulia Syekh Abdul Qadir Al Jilani, maka dinisbahkan tarekat tadi menjadi tarekat Qadiriyah karena datang dari sidin. Ada amalannya, wiritannya. Masuk pulang kita umpat Syekh Seman, ngarannya tarekat Semaniyah. Masuk pulang dari Maroko, Tijaniyah. Semunyaan tarekat itu sampai berapa ratus muktabarah tu lah. Termasuk Khalwatiyah, Tijaniyah, Qadiriyah, Samaniyah, Satriyah, dan seterusnya tadi. Itu tujuannya sama aja, ilahi anta maqsudi, wahai Tuhanku, engkau tujuanku. Engkau tujuanku. Adalah surga situ. Hah? Engkau, apa? Tujuanku. Ulun betakun, apa tujuan ikam mengaji ma'rifat? Engkau tuh. Ya kalo? Anta, engkau. Bah, kenapa jadi engkau tuh? Nah, karena di Quran, la ilaha illa anta. Tiada Tuhan selain engkau. Ham, engkau ada Tuhan tuh. Nah. Hanyut am kapala butrik tiga bigi tuh. Tarekat, jalan. Bahasa lain, tarekat itu metodenya, sarananya, medianya. Handak maunjun ja tarekat tapakai. Pakai napa nih? Tantaran. Apalagi mun pupuyu, tantarannya apa tuh? Pupuyu jua. Apalagi kawatnya, Bang? Papuyu jua. Nelonnya, Bang? Papuyu jua, nelon papuyu. Umpannya, Bang? Nah, malabuhnya, Bang, padang napa? Anu napa ngarannya nang palau, pilau aja bubuhannya. Tahu banar, ahli unjun sekalinya. Pilau. Iya kalo? Nah, itu tarekat tuh. Sama bajualan sate. Di mana tarekatnya? Lurung nang pas jalannya. Pasar, padang rame, kada menuju sate di Gunung Pematun nang kadada manusianya. Anu gereja bejualan anu sate burung katutupi, bah itu. Amun wani. Ada. Tarekat. Kada kawa dipisah jua. Hakikat pulang, haqqa yahiqqu haqqan, haqiqatan. Sebenarnya atau sebujurnya, bisa gitulah. Nah, sebenarnya es batu itu adalah air. Itu hakikat. Sebenarnya. Sebujurannya. Ma'rifat kenal. Nah, jadi syariat, tarekat, hakikat, ma'rifat itu empat kata, tapi satu kesatuan nang kada kawa dipisah. Syariat tadi menjadi tubuh kepada kita, tarekat hati kepada kita, hakikat ruh kepada kita, ma'rifat sir kepada kita. Lamun ditampurung, dinyiur syariat tu, nah, ini ahli nyiur nih namanya. Nah, ini datang ahli nyiur ya kalo. Mana jin nih mana? Apa nih? Nang lapisan pertama napa? Sabut, tarekat syariatnya tuh. Kuyak sabut tatinggal tampurung tarekatnya. Kuyak tampurung isinya buahnya. Mun diparah pang diparut, nah, santannya. Itulah perumpamaan syariat, tarekat, hakikat, ma'rifat. Jadi bila berbicara ilmu hakikat, nah, kalau syariat tadi ilmu hukum, tarekat ilmu jalan, metode, cara-cara, amaliyah-amaliyah, wiritan-wiritan yang diatur oleh gurunya, maka tarekat. Ada hakikat ini, apa aja kita mengetahui tentang kebenaran sejati tadi. Nang jurang nang sebenarnya bukan kulit, bukan kulimbit, tapi isi, itulah arti hakikat. Kalau pada syariat kita betuhan Allah tu ngaran Tuhan kita. Kalau ke hakikat, nah, Tuhan tadi nang dikiau Tuhan tadi tu urangnya kada jauh pada diri kita. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Menjadi satu dalam khalwat. Nah, artinya urang bila handak tahu lezatnya ilmu syariat, tarekat, hakikat, ma'rifat tadi harus masuk khalwat. Kada usah ke jauh-jauh, kita cukup di rumah kita adakan kamar sebuah nang khusus kita menyorangan. Anggap jaka zaman Nabi Gua Hira jua toh. Kan jauh pada karamian. Kalau tuh Nabi kisah naik ke mana? Jabal napa? Napa nang tulakan, jabal napa ngarannya? Jabal gunung jar. Tai, jabal tu gunung. Jabal Rahmah urang wukuf di Arafah ya kan. Jabal Nur, Jabal Sur ya kan. Gua Hira tadi. Jadi di situ kita menyendiri tadi, nah, apalagi mun ada di atas hatap loteng ulah bakaca ya kan. Nah, merenung tadi di situ, merenung akan apa nang melihat perubahan matahari terbit di timur tenggelam di barat. Nah, matahari berputar pada porusnya, planet-planet berkeliling pada orbitnya masing-masing. Panas, hujan, apalagi perubahan mata angin apa semunyaan. Siang, bila siang datang malam hilang, bila malam datang siang hilang. Am tabadilnya di awak seorang pulang pinandui jua. Bila pina hancis ya petir tuh. Napa tuh? Lain. Nah, kada nang petir di langit aja, di awak seorang ada jua. Ada mataharinya jua. Nah, ya kalau matahari itu kita jiwa. Mun kadada jiwa, kadada matahari, mati kalau alam sentral, ya kalau bulan pulang. Bulan awal-awal timbul sabit, sabit. Nang kaya nang itu nang babaya timbul sabit lah bahasa kita. Itibar akal lawan kita waktu kakanakan, nah sedikit akal hanyar. Naik sudah sebelah remaja sudah. Ya kalau full dewasa sudah bulan, akalnya sempurna. Tapi begitu sudah tuha ojor, bebulik pulang bulan tadi sabitnya, pina mangalilu sidin kada tapi ingat ja. Anu lawan bini ya kalau sama pada tuha, ayang terus kiauan. Jadi jar nang cucu mesra banar kai ini jar. Ngitu kakai ja anu tipsnya supaya sampai ka tuha-tuha mesra. Aku ni cuy aja kada ingat lagi ngaran nini ikam ni jar. Makanya ayang tarus kukiau. Sekalinya tuha sudah barangnya kalau kai. Ingat lagi ngaran nini paksa ayang terus. Nah, di diri kita ya kalau akal tuh ada bulan, ada bintangnya. Ya kalau nang kaya gigi tu bilanya tatawa ya kalau nah aja bening kelihatan. Pina rupuyan dah bintangnya kada tapi tatawa lagi tuh. Urat-uratnya, selat-selatnya ya kalau aliran darah, nah sungai, lautan ya kalau bulu-bulu nih ya apa aja kita rumput-rumput pohon-pohonan nih ya kalau. Nah, sampai pohon huldi ada jua di awak kam. Buah huldinya ada. Kalah kenikmatan surga demi buah huldi. Manakah nyamannya pohon huldi dengan surga? Apa jawabannya? Nyaman pohon huldi guru aja. Buktinya ya Nabi Adam dan Siti Hawa ya kaluaran kita nih. Jadi jakanya kada makan buah huldi, bedatuan. Hawa lawan Nabi Adam nih. Kada babam kadada kita. Itu tenarnya buah surgawi. Wah, itu kanyamanan nih makan buah nitu. Mun makan durian kadada tatilanjang. Mun makan buah huldi tatilanjang, kaya apa kisah? Sedikit intermezzo ya kalau. Tuha sudah kada tahu di buah huldi kaya apa. Buah surga tuh kaya itu sudah. Bahasa khulud tuh kekal, permanen. Pohon kada kawa dicabut berarti pohon permanen. Buah kada kawa dicabut berarti buah permanen, kekal. Khulud bahasa Arab khuldi tadi. Nah, coba kan pang cabut pohon nang itu saperondutan lawan bigi-biginya kaya apa? Nah, biniannya kah, lakiannya kah, ya kalau urang bahari ya kalau manu akan menamsir anu saking apa halusnya bahasa itu diubahnya. Padahal di Quran tuh kadada yang dirahasiakan jua. Falamma dzaqas syajarat, ya kah? Falamma dzaqas syajarata badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifan. Tatkala Adam Hawa marasai buah surga tadi, buah huldi nitu lawan pohonnya, maka terbukalah aurat mereka berdua dan lepaslah pakaian mereka berdua. Nah, pikirakan di situ. Quran bekisah kaya itu tuh, sawat kada paham jua. Bamamakan sawat itu telanjang, nangapa nang dimakan? Tahu aja sudah paham lah. Nang belum kawin nih kasihan nah kaya apa kisah. Kada tahu di huldi. Ada. Rasa nyamannya tiada tersurat, artinya kada kawa digambarakan dengan huruf dan suara, bila harfin wala sautin wala qiyasin. Kadada huruf, kadada suara, kada kias. Itu arti laisa. Nah, artinya dirinya sendiri yang merasakan. Huruf Allah empat banyaknya, alif iktibar daripada zatnya, lam awal dan akhir sifat asmanya, ha isyarat dari af'alnya. Nah, jadi Allah tu alif lam lam ha, zat, sifat, asma, af'al. Zat itu ada dirinya, bendanya, urangnya, sifat tu rupanya, bentuknya, kenyataannya, apalagi asma itu nama-namanya, af'al itu perbuatannya. Perbuatan-perbuatan siapa? Zat itu jua. Nang ampunya nama siapa? Zat itu jua. Nang ampun rupa, ampun sifat, ampun bentuk siapa? Ya zat itu jua. Zat itu apa artinya? Zat itu artinya dirinya. Diri arti zat itu. Jadi di kitab Datu Sanggul maupun Abdul Hamid tu sama. Zat Allah diri Muhammad, sifat Allah rupa Muhammad, asma Allah nama Muhammad, af'al Allah perbuatan Muhammad. Zat Allah diri Muhammad menjadi rahasia kepada kita. Sifat Allah rupa Muhammad menjadi nyawa kepada kita. Asma Allah nama Muhammad menjadi hati kepada kita. Af'al Allah perbuatan Muhammad menjadi tubuh kepada kita. Jadi kita ini kenyataan Muhammad dan Muhammad kenyataan Allah. Kaya itu dahulu tuh. Anu nang hahanyaran anu hahanyaran mangikih Tuhan nih. Takajut mun langsung padahakan aku, tam tabukahan pulang. Bukahan pulang kena, padahakan jadi Tuhan pulang semunyaan. Bejurut Allah Ta'ala jar Guru Nawawi. Ka langgar baca hapsi. Jadi Allah tu zatnya nang laisa kamislihi tadi kan kada kawa dikanal dicapai kecuali inya sendiri nang mengenalakannya tadi. Maka batajalilah Allah Ta'ala tadi. Jadi kita batampai. Awal-awal batampai bahasa martabat tujuh ta'ayun awal, awal ta'ayun nang disebut a'yan sabitah. Maka tatkala Allah bertajalli tadi, di situlah nang disebut mir'atullah, caramin Allah Ta'ala. Nah, nang ngaran caramin Allah Ta'ala tadi diberi nama Nurun Muhammadun. Nyata Allah kepada Nur Muhammad. Jadi Nur Muhammad tu caramin Allah Ta'ala. Bila taitihi caramin, pasti taitihi nang bacaramin. Nah, jadi kada kawa dipisah tu zat Allah, Nur Muhammad, Adam atau kita itu kada kawa dipisah. Jaka tadi syariat, tarekat, hakikat, ma'rifat. Jaka syariat tadi kita, tarekat tadi Adam ya kalo, hakikat tadi Muhammad, ma'rifat tadi Allah. Kawa lah dipisah tu. Nah, ini nang ma'rifat nang umum nang kaya itu. Bila lain pada ngini padahalnya sasat kena. Sasat kena aja. Sasat aja nang kada tahu. Tapi sasat ke surga kada apa-apa. Alif lam lam ha, zat sifat asma af'al. Jibrail, Mikail, malaikat mulia, isyarat jalal dan jamalnya. Izrail, Israfil, rupa pasangannya, itibar kahar dan kamalnya. Jadi sifat Tuhan itu jakanya ditotal, disimpun, diringkas menjadi empat, jalal, jamal, kahar, kamal. Jalal kebesarannya, jamal keindahannya, kahar kegagahannya, kekerasannya tadi, kamal kesempurnaannya. Nah, di jalal itu kena di Asmaul Husna ada berapa nang masuk jalal ya kalo, nah, maha besar tadi apa, kawa maatur. Jamal keindahan keelokannya, kahar nang kaya menghidupkan, mematikan. Bisa mematikan tu kan kahar tu. Malaikatnya ya Izrail. Kamal kesempurnaan tadi. Nah, itu. Jalal, jamal, kahar, kamal. Nah, bila urangnya pina bawibawa, nah, itu tajalli jalal. Bilanya gagah, bungas, cantik, tajalli jamal. Bila urangnya pina gahar, pina mahing karaing, itu tajalli kahar. Tajalli Tuhan aja semunyaan tu padahal. Bila kamal sempurna, ada peranannya masing-masing. Ada nang lunak, lembut, ada nang takasar, ya kalo, ada nang keras. Nah, maka mun kada nang keras, kada ada nang ada-ada nih. Maka dari nang keras ini jadi ada nang ada-ada nih. Gara-gara si Kahar nih, jadi nang ada nih Abdul Kahar semunyaan, hamba si keras. Hah? Jujur ya kalo? Wah, beganti ngaran soalnya aku jauh bini, jano. Ija Junain beganti ngaran jadi Abdul Kahar, jadi supaya karas tarus. Jalal, jamal, kahar, kamal. Jabrail asal katanya, bahasa Suryani asal mulanya. Kebesaran Allah itu artinya, Jalalullah bahasa Arabnya. Jabrail, jadi itu asal bahasa Suryani. Suryani, ada Ibrani, ada Kibiti, ada Arab, ada. Jadi Jabrail, Jabrail. Ail tu Allah Arabnya. Jabar ya Jalal tadi. Makanya rumus aljabar ya kalo. Jabrail, Jalalullah bahasa Arab, bahasa kita kebesaran Tuhan. Cuma di Arab lalu jadi Jibril. Di luar negeri Gabriel nya menyambat, ya kalo. Wah. Gabriel ya. Mikael, Mikael jadi Michael, ya kalo. Nah, Michael Jackson apa Michael Jackson gitu apa? Hah? Mike Tyson lah. Michael apa? Bubuhan Michael-Michael dah. Ngaran malaikat soalnya Mikael. Nah, ngaran Mikael ini siapa semalamnya? Ada catatannya di mana ya? Iya, nih. Di kitab nang manakah? Itu ada ngarannya anu, bahasa Arabnya Abdul Razak lah. Mikael. Ada lagi, ada tiga rasanya. Jadi kisahnya, Mbah, assalamualaikum ya Mikael, ya Abdul Razak, siapa lagi sambat itu? Itu jadi kisahnya nang maantar itu. Rezeki itu ke mana-mana kada kasusahan. Artinya dikawani. Nah, malaikat rezeki itu dikawani. Jaka mandulang nyaman, ya kalo, jaka bejualan nyaman, begawi nyaman. Anu Mikael backingnya. Ya kalo, nang tukang bagi rezeki. Si Abdul Razak nih. Tiga rasanya ngaran sidin kiawan sidin. Sama Nabi Khidir itu kan ada nang manyobal ya, ya. Ada nang nyambat Abul Abbas, Ibni Malkan, macam. Jalalullah, Jamalullah, Qaharullah, Kamalullah. Nur Muhammad bermula nyata, asal jadi alam semesta. Saumpama api dengan panasnya, itulah Muhammad dengan Allah Ta'ala. Nah, bahasa lain, saumpama api dengan panas, itulah Muhammad dengan Tuhannya tadi. Nah, ini jelas sudah masalah Nur Muhammad ini bermula nyata. Nah, pamulaan batampai, pamulaan batajalli jar kita. Nah, permulaan muncul paung bibitnya, adonannya nih jakan leh samunyaan. Maka nang permulaan nyata adalah Nur Muhammad. Cuma bahasa tauhid lalu nang pamulaan dijadiakannya. Lalu baharu ai padahakannya dijadiakan pang. Dijadiakan daripada zat Allah. Nah, lukah dijadikan daripada paring. Berarti berapa ikung tuh? Hah? Lukah dijadiakan jadi baharu, paring kadimnya kalau, tapi hakikatnya ahad. Nah, jadi jangan bahual, jangan batampar. Masih ikung menyambat baharu, itu versi tauhid. Nah, bujur aja, versi syariat, versi orang banyak, versi orang awam. Nah, sikung kadim bujur jua, karena zatnya itu nah, mun zatnya kada kadim, sifatnya kada kadim jua. Sifatnya ini menggiringi zatnya. Bila zatnya kadim, kadim jua sifatnya. Bila zatnya baharu, baharu jua sifatnya. Itu ngarannya idopi. Ruh idopi, kodim idopi. Nah, itu arti besandarnya. Api lawan panas kawa dipisah. Panas kadim, api baharu. Tapi pulang mun kada nang baharu, di mana kadim? Romantik aja lah. Pokoknya nang pamulaan batimbul, pamulaan batampai, awwalu makhluqin baraza fil alam, wa minhu tafarra'al wujudu khalqan ba'da khalqin fima hadatsa wa ma tagadam. Tapi ahli habis itu. Daripada nur itu bercabang-cabang, terbitlah, muncullah segala wujud, tujuh lapis langit, bumi beserta antara keduanya, apalagi nih, aras, kursi, Lauh Mahfuz, mizan, sirat, surga, neraka, jin, malaikat, manusia, binatang, tumbuhan, dan seluruh alam sesuatu, segala sesuatu muncul terbit daripada Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu sudah kada kawa digutak-gutak. Kalau ikam memikirakan pulang, raut, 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 pas jadi kukuit gigi lagi. Nah, kada kawa diakalin lagi sudah, itu anu sudah baku sudah. Jangan kita tadi pohon tuh nang kaya apa aja, bigi itu pang sudah asalnya. Kalau lagi pulang ada lagi nang tuha pada bigi aja, pamannya banyanyuk kapala. Nah, itu tamsilnya itu pang sudah, jaka bigi itu ya Nur Muhammad itu sudah. Paung bibitnya tadi. Ini dikisahkan di Isra Mi'raj Nabi Muhammad sumbahyang singgah di mana jar? Nang lima tempat nih. Tursina, Bethlehem, Baitul Maqdis, apalagi Baitul Ma'mur. Ya lima kali tuh Nabi itu singgah kisahnya. Baitul Muqaddas, Baitul Maqdis ya kalau Baitul Taibah lah. Nah, Baitul Maqdis, Taibah, Yathrib, ya, atau apa anu tempat maksudnya Nabi Musa tuh Madian ya kalau Tursina, Bethlehem, lima tempat. Lalu seakan-akan di dalam riwayat itu Nabi disuruh malaikat Jibril, nabinya, "Sholli ya Muhammad," jar, apa kisahnya? Sembahyang dua rakaat, anu jar, maambil berkat jar. Kikira bujurlah Nabi Muhammad ambil berkat. Mana haratnya Bethlehem lawan Nabi Muhammad? Bethlehem tu kan rumah daging nang gembala kambing napa tu domba di situ, taparanak di situ. Siti Maryam melindungi diri daripada apa, kejaran bubuhan Yahudi ya kalo. Nah, artinya nang sebenarnya Bethlehem kah, Madian kah, Tursina kah, Baitul Maqdis kah, apalagi samunyaan maambil berkat Nabi kita Muhammad supaya beberkat. Kan malam Mi'raj tu bakalahi langit bumi ni kisahnya. Baanunya basesombongan bumi lawan apa nih? Lawan langit. Bah, ikam tu bumi aja, aku ada matahari, ada bulan, ada hujan, ada petir, lengkap semunyaan. Surga ada di langit, neraka di bumi. Nah, hebat punya langitnya, sombong, tafakhurnya. Kadang dulu ja bumi. Ikam biar nang surga kan, nirwana kan, apa kah di atas sana, ada matahari bulan kah? Tapi sabuting nang ikam kadada. Siapa nang malahirakan Muhammad, di mana Muhammad dilahirkan, nabi-nabi, rasul-rasul di bumi. Nang paling mulia Nabi Muhammad ada di wadah aku. Wah, pada menangis sama langit. Nangis langit sekalinya. Ngini ja langitnya, tai kalah aku menang itu di bawah. Supan aku ja langit, kada kawa bekoyo lagi. Mun kaya itu, wahai Allah Ta'ala nih, supaya aku terhibur jua, diterabangkan nih Muhammad nih ke atas, aku nak ngambil berkat sidin. Nah, itu jadi Muhammad tuh naik tuh kisahnya. Dalam kitab Dardirun. Dardir. Iya. Matahari pulang nih, supan. Kada kawa batampai matahari. Bila ada Nabi Muhammad, baliungnya, cahayanya kada kawa. Makanya badan Nabi itu kadada apa nih? Kadada bayang-bayang. Lam yaqa' zilluhu alal ardi. Kada kawa malahakan matahari itu biar nang berapa miliar wattnya. Lawan nang Nabi ini sumbernya nur, sumbernya cahaya, sumbernya matahari. Mana artinya matahari sumbernya? Sujud matahari nah lawan Rasulullah. Makanya kada kawa maulah bayang-bayang. Jadi harus siapa tuh? Jibril pulang kisah nang jadi guru nah kisah. Tuh napa tuh Bril ja nang urang nang pina raut-raut karukut-karukut tuh nang katuju ancu atar mampitnah urang macam-macam ja. Nah, apakah Nabi kita tuh kada tahu jadi betakun lawan Jibril? Hah? Tuha Jibril kah tuha Muhammad kah? Terbalik kalau kisahnya. Nah, boleh ja kalau guru menakuni muridnya, anak-anak ja, satu tambah satu berapa? Dua, Pak Guru ja. Itu nang alim murid kah gurunya kah? Hah? Nang pintar gurunya kah muridnya kah? Sama Muhammad, Nabi kita menakuni Jibril, kan maga pintar Jibril, Bang. Tapi pintar Nabi Muhammad, Bang, malaikat Jibril itu. Jar maka buta huruf jar. Nah, tasalah pulang am. Lamun Nabi kita buta huruf, maka batal kenabian. Karena Allah tidak akan mengangkat seorang nabi kecuali empat wajib kriterianya. Sidik, amanah, tablig, fatonah, cerdas, jenius. Mun bungul diangkat jadi nabi kaya apa kisahnya? Ba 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 ja kada kawa memberi wahyu. Ya kalo, kada usah nang bebungulan kana ayan aja napa nang kalapak-kalapak kana banyu tu napa benarnya tuh. Diangkat jadi nabi kada kawa. Nah, berarti salah memaham. Nabil ummiyin itu artinya Nabi kita Muhammad diutus ke padang nang jahiliyah, kada bisa baca, kada bisa menulis, kada bisa apa-apa. Nah, berarti siapa nang ummiyun, ummiyin itu? Nang buta huruf tadi siapa tuh? Umatnya kah nabinya kah? Nah, itu tuh banyak nang gagal paham tuh, lalu melecehkan. Nah, jadi nang sebenarnya Nabi Muhammad itu tanpa belajar, tanpa menulis, tanpa sekolah, tanpa beguru, smart. Nah, cerdas, jenius. Berarti manusia lah itu tuh. Kita mah kam kada belajar nganga. Nah, belajar juga kan in the sky, in the sky, in the sky. Nah, apa aja nih tuh? Ana ente, walad ana, walad ente, darbun, darbun, pisuk. Iya lah. Padahal nyaman banar. Waladi, waladuk ya kalo. Nah, yadriban. Itu aja aturannya. Anak kisahnya bakalahi. Nah, terbalik kalau kisahnya. Berhala pulang napa jar? Waktu Nabi kita lahir. Berapa? 360 Hubal, Lata, Manat, Uzza. Di diri kita nih Hubalnya kelihatan. Hubalnya ada, Manat, Uzzanya. Tengkorak nih sebagian nih berhala. Ini yang dudukan di tengkorak kah kada kah? Nah, nang mana nang hidup, ruh kah tengkorak kah? Bilanya paham nah hidup tu ruh, nah batamuan tu lawan Nabi. Batamuan tu lawan Nabi. Si tengkorak nang ini. Ini berhalanya sebagian 360 berhala. Sesungguhnya dia dalam tubuh anak cucu Adam mengandung 360 berhala. Apa nang pian maksud berhala, wahai Rasulullah? Mafasilu qum, jar Nabi. Buku-bukuan apa nih? Sendi apa? Sendi-sendi buku-bukuan. Mun kada percaya pian hitungi 360, paculi ya kena buati ka baskom kena. Nah, terus sebagian berhala. Lahir Muhammad, hancur berhala. Lahir Muhammad, padam api. Nah, jadi kita timbulakan Muhammad tu, tebadilakan bujur-bujur. Maka hilang nang kada baik di kita. Setannya hilang, jinnya hilang, apinya hilang, berhalanya hilang. Itu nang bujur-bujur maminandui kejahiran Muhammad di dalam dirinya sendiri tadi. Saumpama api dengan panasnya, itulah umpama Muhammad dengan Tuhannya atau Allah Ta'ala tadi. Nah, ini handak tahu perumpamaan Muhammad lawan Allah Ta'ala. Datu Sanggul manamsilakan apa tadi? Api dengan panas. Nah, ini secara ilmu apa nih? Ekstrak kah atau IPA kah nih? Biologi lain lah. Fisika kah, metafisika? Nah, api jismun latif ya kalau tamsil. Api itu sesuatu bentuk nang halus lembut tapi bisa dilihat, bisa dipegang. Ya kalau, nah, contoh, nah. Ya kalau, nah, di dalam api ini ada apa? Kelihatan lah panas tuh. Kada kelihatan kalau, tapi ada kalau. Nah, itu nang kisah Tuhan laisa kamitslihi syai'un tadi. Tuhan tuh kada ada benda, kada ada rupa, kada ada wujud, tapi ada aja. Nah, itu panas tadi perumpamaannya. Tapi bila handak batamuan lawan si panas tadi, harus batawasul lawan api. Nah, itu terpakai wasilah tarikat, wasilah tawasul medianya. Bila mencari panas, kaluar pada api, kada batamuan. Mencari zat di luar sifat, kada batamuan. Mencari Allah, kaluar pada Muhammad atau Nur Muhammad, kada batamuan. Karena Muhammad atau Nur Muhammad itu panasnya, dan Allah itu, apa tadi? Muhammad Nur itu sebagai apinya, dan panasnya itulah Allah Ta'ala. Kawalah dipisah. Hah? Lalu ada istilah Allahu ruhun wa Muhammad jasadun. Allah tu ruhnya, Muhammad tubuhnya. Allah zatnya, Muhammad sifatnya. Nah, jadi tuh kayak apa tuh kisahnya? Allah kayunya, Muhammad pohonnya. Pohon tu sifat bentuk rupanya, kayu tu zatnya. Bila tapingkuti batang pohon, pasti tapingkuti ka kayu. Mancari kayu di luar batang pohon, maka ujar urang Arab mustahil. Nah, mustahil. Kira-kira ti ka sini nyaman jua paham kalo leh. Nah, tapakai ka tauhid nih, Muhammad abduhu wa rasuluhu, jar. Muhammadlah nang jadi hamba dan pesuruhnya. Berdiri kau, ya duduk kau, ya. Nya ngaran batang tubuh ni kan pesuruh oleh ruh, tak iktibar aja ya kalau. Nah, jasad nih, apa ujar nang hidup tadi, itu tamsil. Jadi bila urang handak bujur-bujur jadi hamba Allah Ta'ala itu harus bertubuhkan Muhammad lahir dan batin. Bila kada bertubuh Muhammad, kada kawa jadi hamba Allah Ta'ala, tapi hamba hantu. Karena Tuhan tu kan lawan hantu bulak balik aja. Bila Tuhan, apa tadi? Bila anu, Jadi Muhammad ada Tuhannya, namun kadada Muhammad kadada Tuhan, jadi hantu tuh. Nah, itu jadi itu gunanya kita membaca syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku menyaksikan tiada yang melihat, tiada yang mendengar, tiada yang berkata, tiada yang hidup, tiada yang ada kecuali hanya Allah. Dan aku menyaksikan ruh dan batang tubuhku ini tidak lain dan tidak bukan adalah bukti nyata Muhammad Rasulullah, gambarnya. Bila kita taraki ke Allah Ta'ala, nang kaya apa aja taraki nih? Nang harat Allah, nang alim Allah, nang harat, nang kuasa sebagainya Allah. Aku pang nang tatimbul, tatimbul nih seorang pulang hambanya. Tanajul ke Muhammad pulang, hamba umatnya, kakasihnya tadi, kenyataan Allah Ta'ala, rupa Allah Ta'ala, kalakuan Allah Ta'ala tadi, ka kita pang napa gugurnya? Umatnya. Artinya kada terpisah jua tuh. Kada terpisah jua. Tuh taraki dan tanazul tadi. Nah, itu aja kan mudahan paham ya, kalau masalah ilmu nang ini nih kada kawa terlalu anu dosisnya. Kalau overdosis kena timbul kenanya aqua. Aqua, jangan itu timbul. Napa jar kawan aqua, aqua itu jar. Napa jar? Nipang aja. Sebelahan kena tuh ya lah. Nah, orang ke sebelahan. Pelan-pelan aja ya kalau. Nah, karena di sini hanyar api, banyu, tanah dan hawa, itulah dia alam dunia empat anasir tadi. Menjadi awak barupa-rupa, darah, tulang, daging, urat jadinya. Wallahu alam, kena kita sambung. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli